Nangna ngasi oiriba nangna ngasi phangiba awabagi punsi saktamse awabagi punsi marense kanada kari hairuni kanada kari wakatluni kanana nangbu wahankhide kanana nangbu tuhatkhide mamang thakta nangna matamduda nangna matambu thawoidaduna matam kya manghanduna nisagi komda taduna nisada laichuba oiduna oktaba lamchattuna oktaba kaya tinaduna mina kari haikhini mina kari khankhini haibagi wakhal tawdana he tongbaga loinana namana ngangbasu takhidaba napana haibasu inkhidaba madugi mahaido ngasidi mamaida nangna phangjabani mi makhal yami mi makhal makhalni pukchen chawbasu kayani pukchel pikpasu kongaini lamchat phajabasu kayani lamchat phajadabasu kongaini napal chawbasu kayani nolungna chatpasu kongaini achamba misu kayani achawram kabasu kongaini minungshi leibasu kayani minungshi sentabasu kongaini nungshi bahai basi leiramdraba nongmada loigani malemsi nangna chamna hinglaba nangbu mina nungshini nangna pukchel chawraba nangbu mina nungshini nangna thauja leiraba nangbu mina nungshini nangna nolukna chatlaba nangbu mina nungshini nangna minungshi chelaba nangbu mina nungshini nangondagi nathak thongbasing nangna thengnaba thoklabadi nangna hana kau nangna hana khurumu mayam tinaba maphamda mayam punba matamda ahangi mamangda phamganu ahangi mathakta phamganu phamnaba phida tharambada phamnaba changba matamda ahangi yetta phamganu ahangi oida phamu migi mamangda chatpada mibu ikai khomnana khwang non tharap tawraga khubak sepna tingthoklaga mitna tuktharaga momon nokna chatlu thoram loi jinge matamda thoage chatlage hairabadi nak yet phaminaramba singda nokphet tawba mai thongna khara hanjarambage hairaga khoirum tawduna thorau sudana hingba oithokte subatai nombatai larik lai su tamlaga larik lai su hairaga lainga ki makhada leiduna lainga ki thabak tawduna thagi khusumal lawduna thagi awamal phangduna hingdaba yade khanganu hingani haiba ninganu nangna tamluriba na haidu nangna phangliba lawsingdu nasagi oiba thabakta naranai oiba thoramda sijinnage haina khallu sijinnage haina ningu mikha pona tawba mikha ponba thabak nasagi lawsing putoktuna nasagi pangal phudokna tawba khak oithokte tawba khak ngamloi ukhada hoba upal udu chawba ngamdabani ingda ingmalabasu ingba helmanduna si sada samalabasu saba helmanduna si sada samandrabasu sada ba helmanduna si sada samalabasu saba helmanduna si nangda nangmalabasu nangba helmanduna si kangda kangmalabasu kangba helmanduna si noida noimalabasu noiba helmanduna si pangda pangmalabasu pangmanbadagi awaba tai singda singmalabasu singmanbadagi pasing thoi leida likhat malabasu lichai jaba yawi lam henda henmalabasu lamsi siba yawi mi oina poklabadi mi oina hinglabadi marum mapang kayaga marum mapiza kayaga sabi sanau kayaga saman lengmanaba kayaga ahal oiba kayaga ahal laman kayaga tinatona na laiminani tona tinana hingminani nadom hingba ngamoy naitom taba yaroi amana ngangba wa amana sutagani amana ngangba wa amana sutagani phana ngangba su yawgani phattana ngangba su yawgani achumba wadi lawsilu aranba wadi lawrunu thabi jaba matamda thabi ge akhaba saru langsektuna hundokhibagum lana ngangbadi lawrunu saduna hingliba miyoibani sadrabadi sibatai mi maraktagi kharadi mi khara amadi nimit khudingi oina nongmagi leptana chariba sananaba thongiba chak insang adubu saningiga saningdega saba yaiga yadega hawiga hautega haiduna hahidaba kaya haiduna chaiba thangba tawduna sak insang adubu langthok khodok tawduna langsektuna manghalli asigumba sajat chatpa asigumba miyoi asidi
ममांgai matamdagi ahal lamanna hainabada punsi mamai oirakpada punsi loisalamdaida saba phangdaba oiduna chara henduna lengalli maram okpa mina maram chat phajaba mina mama mapa nungainaba macha masu semnaba thabak kanna suduna thabak kanna nomduna kanada su hairudana kanada su nirudana humang tana suraga humang mandagi phangbana imung punaba honajai imungi watanaba sijanai wakhal khandaba kharana wakhal leitaba kharana mama mapagi khandana macha masugi yengdana migi khunek suduna migi singlangba yauduna humang tana sururaga humang mandagi phangbadu urau thorau togduna uraiduna loithoi nisagi komda taduna nisa chaduna lenthoi awa kokthong nadana awa potlum pudana pukning wakhal leitana pukning wakhal nungaina punsi mara tapna punsi matam sangna hingduna leige khallaba hinge haina ninglaba adu oiba tarabadi adugumba punsi pamlabadi punsigi thodang leptuna punsigi pandam kauduna atanba saktam lowduna angau saja chattuna ningba kaibagi maongda ningba thongdabagi matauda laina amana naduna laina aduna ungbagum arembada matam manghanduna arembada matam lenthokduna nungnangba wakhalga loinana nungsi nungolgi lambida khong thangjange ningunu khakchatke khallunu phajaba pamdababu kanano Fajababu yengningdaba kanano Fajabada sumataba kanano Fajabada pungning hudaba kanano Fajaba pot yengningi Fajaba pot lainingi Fajaba maphamda chatningi Fajaba maphamda lainingi Fajaba lai ubada Fajaba lai pal ubada Fajai he haiba natana Fajade haiba bu kanano Fajaba pot yonphamda Fajaba pot laiphamda Fajaba pot yengnai Fajaba pot khanai Fajaba yengduna lainai Fajaba khanduna lainai Fajaba tananaba haiduna Fajabi nupi gi changdamnari Fajaba nupi bu pambadagi Fajabi nupi bu phanari Fajaba bu pamdraba midudi Fajana kok chaabani Pambi kungna thaba pambi kungna hoba pambi phaba watli pambi chawa watli mahai panba watli mahai sumba watli Masa longbasu watli, masa marengsu phangande. Phi yamna suba, phi panba watli. Lau yamna uba, lau phaba watli. Sin yamna paiba, sin pham masing yamba. Kanapham thokpa changdagi, kanaba kaya watli. Isaga yamna chanajaba, isaga yamna chunajaba. Isana su yamna pamjaba, isana su yamna tawningba. Thabak adudang pairabadi, thabak adudang tawrabadi. Thabak ki mahi yangani. Thabaki kanaba phangani miyoiba ikhoigi punsida miyoiba na hingba matamda lamsat haibase maruni lisat haibasisu athoibani mibu nungsi hange hairabadi mibu ikai khumnagani laibak miyam tinbada liri khuiri utkani ahal lamanga phaminnabada ahai pasaroidabani hai khangde haite khangde haitana ahai saduna mana khwaidagi henbagum Mibu waoi thawoidana mibu karisu khandana mibu karimta usitana wangang sangang ludaba wahai wata sijanaduna mibu mi oidaba masigumba mi asidi mabu kanana sunungside magi yeknaba yamai mabu singnaba yamai magi misang walai taibang miyoiba aikhoina taibang malem phaudringaida malem imagi khongji khada palem imagi pibuk nungda Thabum tara naupuraga, thabum tara leirammaga, taibang panda phaurai. Taibang malemda khongdarai. Palemna naupuringai matamda, palemna masalum silingaida, wai haiba wahaisi, wai haiba khontoksi, nongmata haiba taudana, nongmata thokpa tadana, mapari mamom oibabu, macha oiriba aikhoibu, taibang malem phauhalai, taibang malem uhalai. Palem oibi mahakna, Pari mamom aikhoibu palem mana poklamdrabadi pajeng phiral thelamgadra palem mana poklamdrabadi mingchat urong khilamgadra ayuk nungthil leptana ahing kaya tumdana awa ana kauduna awa kongai khangduna
थबक कन्ना सूरबदी थबक कन्ना नोमलबदी कानबा सोइदना फंगनी कानबा कया फंगनी असुमन यामना फंगनी अवामन यामना फंगनी मतम कया चंगना मतम सांगना कुइना हराव मथोय काना हराव मखे लांगना लाई कुइना हराव बदगी लाई थौरम तौबदगी लाइबु पेलहनबदगी लाइबु नुंगाइहनबदगी महै यामना फंगलगनी महै चाउना फंगलगनी थौजान यामना फंगलगनी थौजाल सोइदना फंगनी सही खुदिंग हरावसिरा सही चुप हरावसिरा उमंग वामंग दलेइबा सा उरक वारक दलेइबा सा angam angamba hatnaraga angamba chanabana makhoigi machinjak oiri makhoigi punsi hingli mioiba haiba aikhoisu mana masing kayabu aikhoigi sinjak oiraga aikhoina zaraga hingli matau asum tawduna malem tampakta hingliba thawai panba khudingna thawai panba kayabu chaduna hingli haibasa senba yadraba wafamni adubu matamsida honglakliba awonba amma lakpasina sahing saba sagum sanga chanarakliba sinara mioiba aikhoigi lamchatchu mioiba aikhoigi sajatchu sanga gi lamchatkum setna chanarakle nungshi bahai base nungshi dako nungshi da bahai base nungshi de dako nungshi badagi thawai thaminari nungshi badagi thawai mangminari nangbu nungshi rabadi nangbu nungshi drabadi nungshi damana humu khare nungsigidraba mi aduna nungsigidraba mahak aduna aigi mangda chatlamlaba aigi mangda leiramlaba lambi ama yenglaga lambel ama thaiduna mabu udana bahonai mabu kaudana bahonai angakpani angang khangde ahal khangde nungsi bahaiba asina nungsi da bahaiba asina sanariba matause sanariba kumaise ana aye koknaba awa ana leitanaba punsi nungsang na hingduna punsi nungai na lenaba mithoi mihenba oinaba mingchat urong khinnaba matam kaya changna matam kaya mangna sel kaya changna sel kaya tingna laifam kaya chatuna laisang kaya changduna lai ma bu ningsingbani lai ma bu solibani lamchat phajana bu chatlaba lichat chumna bu chatlaba phatte khanglaba thabaktu phatte khanglaba chinjakpu phatte khanglaba midubu phatte khanglaba maruppu loina thadokpa ngamlabadi loina kauthokpa ngamlabadi lai ningudrabasu yare lai soludrabasu yare ngamu macha mayam ngamu maha mayam kongon prik prik sauba kongol dugi makhada ngamu macha sing du lei ngamu maha thai macha sing adubu sonduna mapi adubu lei macha sing adubu senaduna mapi adusu lei mi da nating ngasu macha adum nungsi khoi chopa kangbuna khoi thajindlaga ngamu mapidu pharaga ngamu mapidu chathoi kaya da nungai khidraba mawongno kaya da nungsigraba matawno ngamu yoktuna thamlaga ngamu hatuna chaba masi matangdi tohoningde masi matangdi pamjade chage haina khanbiragasu chaba yariba kadai daino leiruraga chahalningi kaithel dagi leiruraga chahanningi kadai daino leiruraga chahanningi mi tinaba lubani mi tinaba laidabani marup tinaba lubani marup loinaba lubani marup na marup hatpani marup na marup kanbani wakhal munna tawraga wakhal munna khallaga masak khangna tinau maong khangna loinau wakhal manaba tinau wakhal chanaba loinau lamchat khangdriba mi lichat khangdriba mi mayum khangdriba mi mayum leitriba mi leifam khangdriba mi leikai khangdriba mi mathau paidaba mi luna tinage khaldunu luna loinage ningunu marup oige khaldunu marup sanage ningunu matam na chatliba khongchat kanana thingba ngambage kanana yanghanba ngambage matangi manungda poknari matangi manungda sinari tawgadaba thabak khuding tahogani matam chana tahoidaba thabak khuding tawroidabani matam khuding matamgi mamal si khangnaduna matamgi kanaba si khangnaduna matam soidana bahaiduna matam mangdana bahaiduna gari bu khudangda sinari gari bu yumda thamnari kana gumba kharadi kana gumba mi kharadi
gari adum sirasu, gari adum thamasu, matambu karisu soidana, matam adum manghalli, khudangda siriba garido, khudangda leitengni khalli. Haksang phabana lanni. Haiba wahai ahumsa, laina haibaga amahani, laiwa makhal amani. Wafam asina takpadi, wahai ahumsina takpadi, hingduna leiba matamda haksang phahalu haibani. Haksang phattana hinglabadi, haksang nungaitana lengani. Punsi tena hingani, punsi wana lengani. Punsi mahai yaloi, punsi matol lomoy. Haksang phana lainaba, haksang nungaina lainaba, sana khotnaba tawduna, sajel pujen tawduna, haksang mangningai oiraba, hugi masak oiraba, humang haiba mahisi, haksangi mapanda puthokduna, manghannaba hotnagani, asina haksang nungaigani. Laina mi semi, lomina mi thai. Laigi hek ngamthangda, leiba kanano hairabadi, lomini haina lobada, laloidra haina khanjai. Lan kaya laidunasu, lan kaya paidunasu, lomigi pothok chadana, lomigi mateng yaudana, leiba hingba ngamloi. Leiba panba ngamloi. Lomi bu nungsi haningi, lomi bu ikai khumna haningi, lomi bu mateng pang haningi, lomi bu mateng pi haningi. Lomi gi mafam tham haningi, lomi gi numit le haningi. Lomi na aikoi bu yokpani, lomi na aikoi bu thakpani, lomi na aikoi gi thawaini, lomi na aikoi gi punsini, lomi gi punsi sangsanu, lomi gi yai phaba oishanu. Miyoiba haiba aikhoigi mit haiba asiga, thawai haiba asiga, thamoi haiba asiga, mari yamna leinei, mari yamna naknei. Thawai yamna waraba, thawai yamna nungairaba, mittagi pi tarai, mittagi pi sintharai. Thamoi yamna kairaba, thamoi na ningba thunglaba, mittagi pi tarai, mittagi pi sintharai. Atopa pi amana, akhanaba pi amana, punsina loiramdai matamda, punsina khamlamdai matamda, nungsiraba imungi miyoising, nungsina tinaba kayabu, mit kuptana yenglaga, matamduda sintharakba pido, thamoigi asengba pini, thamoigi aroiba pini. Thabak komaga puk komi, thabak chillaga puk chilli, thabak suragana chaba, thabak sudragana chadaba, charagana puk thanba, saragana hingba, sadragana siba. Siningagana sudaba, siningdragana suba, wa haibabu sidani, wa atay leite, suba chaba hingba, sudaba chadaba hingdaba, swaida sum loire, shida sum loire. Miyoiba oinabu poklaba, mi oinabu hinglaba, suba haiba simadi, sidri phaugi thaudangni. Sudana hingba oithokte, sudana leiba oithokte. Punsi supa sugani, punsi supa nomgani. Marup mapang kayaga, mayam punna phambada, mayam dugi marakta, marup mapang amana, waram amagi matangda, wafam amagi maramda, ngang basakpa taubada, ngang iba wafam dugi matangda, asoy angam yaurabasu, aran ahui yaurabasu, nang na achumba puthokduna, nang na sumthokduna nganganu. Mayam gi mamangda, mana nang bunungay kiroi, mana nang buwaraw kini. Thamoy sokhiba yai, thawai nungay khidaba yai. Matang saba yengduna, matam saba yengduna, maga nanga da laybada, magi aranbado sumthoo. Maduda mana nungay zagani, matamduda nangbu thagatgani. Mi khara phambada, mi khara tinbada, asingba mi di ngangande, apangba mi di ngangalli. Chummi haibasu khangde, sumde haibasu khangde, ahi saduna ngangalli, akhang saduna ngangalli. Mana ngangba taraga, magi matau yenglaga, nakanda phamlibasing aduna, nophet tauna tasinnai. Mana asum ngangbaduda, mayamna tabire khanduna, magi imungi wa, machin manaw nungainadaba, achet akongi wa, aphat phattagi wa, pungnungda thamgadaba wa, pukchel chengba saduna, mayama mangda ngangthoi, mayangi maphamda haidoi. Masi oire apangba, masi oire asingba saba. Mathangi episode athuba matamda puthokchage.
ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫